Bu videomda herkesin etkilendiği ciddi bir sağlık probleminden bahsedeceğim. Evet, başlıyoruz. Konumuz öksürük ve bıçak gibi kesilmesi için etkili bir çözüm. Özellikle kış aylarında çoğumuz nezle grip tarzı bir hastalığa yakalanırız. Hastalıklı halimiz işkenceli ve bol ızdıraplıdır. Bu durumdan hemen kurtulmayı, eski sağlığımıza geri dönmeyi arzularız. Özellikle çocuklarda, hatta yetişkinlerde de aynı etkiyi gösteren yöntem aslında vücudumuzun ne kadar kompleks bir yapı içerisinde olduğunu göstermekte. Söz konusu yöntemle üst solunum yolları rahatsızlığından bahsederken ayak tabanlarına kadar inerek vücudumuzun sağlığına erkenden dönebilmesi için adeta bir programlama yapacağız. Sabrınızı zorlamadan çözüme geçelim. Öncelikle kuru öksürük, gece öksürüğü, üst solunum yolları enfeksiyonu kaynaklı öksürüklerde birebir etkili olan yöntem hem pratik ve kolay hem de hızlı bir şekilde tesir etmektedir. Sadece yanınızda bulundurmanız gereken eczanelerde satılan ve buharlaşan krem olarak bilinen Vicks'tir. Evet, çoğumuzun bildiği bu kremi ayak tabanımıza sürüp üzerine çorap giyiyoruz. En fazla 10 dakikada öksürük kesiliyor. Tesiri kuvvetli olan bu kremi bir de göğüs ve sırt bölgesine sürüp istirahat edersek hastalık kaynaklı eklem ağrılarının da azaldığını görebiliriz. Öksürüğü kesmek için aslında öksürük şurubu kullanılır da diyebilirsiniz. Ama fayda zarar oranına bakarsanız işler biraz karışır. Çünkü öksürük şurubu bronşlarımızı uyuşturur ve vücudumuzun öksürme tepkisini duyarsızlaştırır. Yani bir ölçek kullandığımız öksürük şurubunda kodein isimli bir uyuşturucu bulunmaktadır. Özellikle bu kodein maddesi sinir sistemine uzun vadede ciddi zararlar vermektedir. Ayrıca mide ve karaciğeri zorlayıcı bileşeni bu tercihi en son seçenek yapmalıdır. Bahsettiğim yöntem ayak tabanlarımızın sadece yürümek, dengede kalmak gibi özelliklerinin dışında sağlık değerlerimizin de korunmasında etkili olduğunu göstermektedir. Yani bu durumda ayaklarımızı sıcak ve kuru tutarsak birçok hastalığın da önüne geçebiliriz. Son olarak bu yöntemi uygulamadan önce kreme karşı alerjinizin olup olmadığını test etmenizi öneririm. Ayrıca 2 yaşından küçüklerde de kullanmayın. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Süleyman Han'ın meşhur şiirinden alıntı ile videoma son vermek istiyorum. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Videoyu paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.